27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Team Karbi Anglong mate BJP government atum politics abi kejum munak, politics abi kejum put ahir ingtang munak ajok methang Karbi akhei aphan kachejor kapavir lapen longle phelang, longri longpat, Bihari, Bangali, Marwari, kebe keche aso atum aphan longle kejor kahodai patta anuttin aparok ahum arideng pache-ot longkrai ke Karbi longri aphelang Karbi akhei aphan kapajutkokji, kapavirdetji, Karbi akhei lapen elongle phelang kebe aso atum aphan kahodai-et lake Karbi Anglong arlok thoi adui ahoi kedo Karbi akhei aphan chijinso meme lapen kaphere meme ang-ang nangbat krak khangjang. Longle phelang rongli longpat ajoine Karbi akhei atum pijar vijar kachesong ajoine areng ahu keso nang. Lapen tapat adui ahoi West Karbi Anglong Meghalaya adui ahoi cheraikom dunji pura kachesongdun ahut ajoine si karlitang Oriwal Timung alangli ta apran amoi kedam nang. Anchot ta kalilang, non Nagaland adui ahoi alongle alam ke ta jut un-e. Athe methang Karbi officers lapen politicians anparta kethek kere kachikrong atum Karbi leaders atum amatsi longle phelang khei mate dalal keklem lapen longri khei kachejor akam keklem ajok Karbi Anglong arat atum aphong aphong kesungdun nang. Give and take Block 1 lapen Block 2 alam ke seta kethirthip adui ahoi pekeng thekthe. Karbi Anglong methang council kachari ajakong longdet aphi seta methang Karbi akhei longle phelang kacheraikom thekthe. Cheraikom thip haihedet ke chetherak ta meme, manghu ta meme. Kopi ajakong lapen kopi akethe si BJP si Karbi Anglong kachari ronglo ma pusi KASA maiphu Samson Ingti pen rat athengno ningduk, ning kepung, ning kejangje pen Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department Secretaries lapen Circle Officers, ARO, ASO, Mandal, SK atum aphan sodak pen karju padopon. Lapen kevangjilang arni ke rat thurpak akachesong angdeng pon nangkokpo pusi song chingrumpet pherangke amei along ning aklong lam ningjepon. Athe Sixth Schedule Constitution, Assam Land and Revenue Regulations 1886 Act under Chapter 10 along Tribal Belt and Blocks Protected Area pusi tok pekar pidaklo. Non-tribal atum, tribal atum alongle thi paruhum longle, namret longle, lease anta cho-endun longle pusi aron along ejong pidaklo. Bonta Karbi Anglong kethe keding atum, kethek kere atum, politician atum, Mandal, SK atum amat keche atum archak kipi dunthip ajoksi pini arni ke Karbi Anglong atok ano Karbi atum alongle phelang epathi long thai lake non ilitum rat lapen song do-an, rong arak asar do-an ning isi pen chesong pangtang ponthipsi aron re keche atum longle phelang kacherai kaparuhum alongle an adim aklong humrisi pajok pon nangkok apor nangleroklo. Diphu Manja hithi along kedo prong Bihari Bangali akhei atum don 30 aron re pen longle kenam varet ajok non methang akhei kesungji ang-ang lapen mo non methang alongri Bihari Bangali cherai thipji puke rat thekprong binonglo. Laso ajok kopusonsi Karbi Anglong Council atum longle pajor long varet ma lapen longle apatta Council pen kipi-et ma aputhaksi KASA asong pen angkur kelongji aphan ritar lipbom ahut kebe aso atum pen akoi kejong ponthu ke penang an organization president, secretary lapen council officer atum aphan netum lakh 30 kipi pensi longle kenam lapen longle apatta kelong pusi nangningjedun. Anparta labangso ahokpet kachiniji pura karju hur ahut Bangali Bihari akhei atum Manja thana OC adung an patebok damsi complain paledam. Athe bang akhei kecherap kachetu kedokok ajok police atum pensi archak enponbom lasi ilitum akhei longri jongsi jokvan nangji pulote ahokpet kachesong aklam donangji. Khei longri amen pen ke tangka maha pen palar nangne. Longle phelang khei chojor pavir nangne pusi chelangpet asong atum pen rat athengno do-an a-Karbi aphan sodak choningri padopon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Lapen te nelitum kopi aphuthak pensi nelitum ladak Labangso media along kevang nangkok ma lake mehek kedamtang alanglitum KATSSA kehai president lapen te KYBA akehai alanglitum ta ningje ponlo. Lasi nelitum keningje ponji abang ke lalo je ilitum a-Karbi Anglong along ke ilitum kadokave ta chini, kaike amat ta laso alongle aphelang lo ma ilitum jut un-e pleng un-e pin alongsi ilitum dokoklo. Lasi laso alongle aphelang along abang ke nelitum lahai alam arjulonglo pulote ning dukpik hangjang. Athe lake ilitum achethe abong. Lake isi pudam pulote. Ako ahokpet alam lo. Lasi non iphrang kevangji lang abang ke laso alongle alam ke abang ke vang nangnelo. Vang nangnelo, vang onglo. Lasi alanglitum council atum aphanta ningje pon nangji lapen ningje vek nangji athai alanglitum si East West Dima Hasao lapen Karbi Anglong along an abang ke alanglitum helo ahemphu. Athe kopi apotsi pini arni anta laso alongle phelang alam ke abang kejut un-edet kepleng un-edet ma, lake alanglitum kechokche pusi ilitum jongdam nangji. Alanglitum kechokche pu abang ke lalo, alanglitum si revenue EM, alangli kopi apotsi Bihari Bangali atum aphan amen akur chininedetlo. Athe laso alongle patta ke kabonailo le pu tangte revenue EM along ke levekji. Ante haladak ke Bangali Bihari atum amen akur lapen ilitum a-Karbi atum amen akur ke kacheprek do pusi neli damji. Te pi apot alanglitum lahai pangthek thekthepi pen alanglitum sohi kipi ma kipi lapen alanglitum patta kipi ma kipilo alanglitum. Pi apot alanglitum lapuson keklem ke? Alanglitum la council along do chomdet si alanglitum Karbi Anglong kechiru tong kechitin kok ma. Nanglitum aphan ke Karbi Anglong arat kipi kethi voter rights dolo pu atum an ke nanglitum alongsi jakong nangpi-etlo. Te nanglitum ke kadokave aphan kelang nangji atum lo ke. Pi apot nanglitum lang kethedet. Lasi non kevangji lang abang ke la longle aputhak abang ke nelitum ke nang-artudun verji, lapen nelitum ke longle phelang along abang ke nelitum ke masap ta nelitum ke nang-odunde lapen laso longle alam ke abang ke avedet nangpo. Lapen non kedotang apatta an setame nanglitum kopi apotsi kipi arelo. Nanglitum jakong do pu ma nanglitum pi apotlo bang aso aphan ta nanglitum lapuson klem tap adet ke. Pi apotlo ilitum Karbi atum an ke-ong, inglong arlok ilitum adui ahoi along kedo atum. Pi apot nanglitum halahai non patta pi thekthedet ke. Nanglitum mondol atum lapen ARO SK atum ta nanglitum chokche thepik hangjang. Kechokche thepik pulo tangte hala bank documents chevanpo je amuka han patta bonai tha pu laso latum vangji. Ante haladak ke komane achohan, komane achetri kopi pilone halahai atum akur kali ke ilitum ke. Karbi akur pen itum asap ta itum kachimilai ave. Kopi apot nanglitum pi aret ke. Nanglitum government pen nanglitum aphan bainong nangpibomlo. Nanglitum aphan sakuri keklemlo pulote nanglitum aphan nangli ninghang ali klemtap klemphru noi pu aphan kali lake. Lasi nanglitum mondol atum SK atum sitame labangso patta kipi abang ingtonnon. Nanglitum patta kipibom ajoine apotsi pini arni ta ilitum a-Karbi Anglong ke lapuson angdeng kaiketa nangleverlo. Lasi neli pudamji abang ke council kechari lapente la mondol SK atum abang kechokche thepik pusi neli pudamji. Nanglitum la ARO office la mondol SK lapente la council kechari atum nanglitum hini chirap lok ajoine si pini Karbi Anglong lapu-an longle phelang alam ke nangkelero. Lake nanglitum charju salary. Athe nanglitum aridak pipe pote laso kagos an chon un-e ke. Nanglitum ridak kepi ajoine si laso kagos nangkechon arelo ke. Alanglitum non ke netum ke patta do. Konat neli arjudam ta netum ke patta do. Pi apotlo alangtum patta nangchepaklang longpo ke. Lake ini mini pen tokborbor ahormu kali lake. Lake nanglitum kipi apotsi lake bang chik-ot longdong titilo. Lasi lahai apatta apor anta nanglitum ke kangthan nangji a-right ta do pen kangthan nangji ajakong ta do apotsi ingthan lamon. Methang a-Karbi atum ke ha inglong atok anu atum anta patta kave si hangjo hanghai amat lang. Kopi apot nanglitum methang amonit aphan si chininedet ma. Emen ikur pen danglok, lapente elamki pen danglok, emehang pen danglok, itum kacheprek do. Pi apot nanglitum bang aso aphan akur ajon ta nangtum chinine kipi ma kipi, kipi ma kipi. Labang ke nelitum masap ta nangchedonde, lasi pini abang ke longle phelang aphuthak si nelitum la song sirkep chetongsi nelitum Karbi Anglong along atok anu along laso patta kipi abang akhei aphan ingtonnoi, lapen kapacharvo abang ingtonnoi, lapen te la nanglitum, nelitum kaprek aphan nelitum pupe, Mondol SK lapen council kechari nanglitum la hini atum abang nanglitum, nangli ning chibi non je, laso alam ke longle alam ke abang nanglitum si kepaduk pusi nelitum puji. Lake nanglitum kechokche ajoine lake. Lasi nelitum abang ke, pini abang ke labangso longle phelang aphuthak si nelitum media along nanglitum aphan nangchepaklang ponlo, lasi kevangjilang abang ke nanglitum ta, mane nelitum Karbi Anglong arat mate nelitum hamphang asong atum ASEAN tong pen nanglitum arjura labangso abang ke nanglitum ington melo. Kali pote mo aphi atum ining choi athai avedet nangji. Mo nangliphan nangjongkok, komane a SK aphan jongklok, komane a Mondol aphan jongklok, komane a EM aphan nanglitum nangjongklok ahut, nanglitum nangli ning oi-edetji ma, nanglitum nangning oi-edetji lapen rat aphan aning kepangsang akam le nanglitum klemnon. Lahelo nelitum akenangji abang ke, lapen adui ahoi, adui ahoi la border, border. La border, border abang ke nelitum pudamji abang ke immediately nanglitum prapjin pen patta pinon. Ilitum a-Karbi atum aphan le patta pilamon, lalo pulote adui ahoi along ta alam ke avedetji ma pusi nelitum mathadam lapen nelitum mathaponlo. Lasi patta abang ke kaiketa adui ahoi aphan pinon. Lahelo nelitum abang ke pisrara non. Lahelo nelitum akemang ke lalo. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.